Dis mar a rí bliana cuaig beholíoch chun stáise bhar maidin. Siad a tamchan i dhéanamh níos inniu na tamchan féchant cabadéal Ceacht an de leabhar sin leanach 8 agus in sa cabadéal seo tamid ag stíana staidir Struchtúr, Seachtrach agus inmheánach an bhlathphlanda. Nis sé fá go méid gúsad firicí fílte in seo na go bhfuil a léráid go bhfuil sé cuiasach má agus sin an taimfá go méid a úsáid. Cercolóir tá chean féin ag an faoi achtar seo destáte. So ag féchant plandaigh mar atá ag an chuig riachtainna in sa bheithóliacht agus tá riocht na plandaigh cheann acu sin. Tá rééis riocht bactéirianna, fungus agus na protozoa agus níos táid chun féchant riocht na plandaigh. Mar atá agan tá plandaigh anna hábhairteach siad ótrófach sin go photosyntéiseach chuann siad fuinneamh ón ghiríon fádún tríd nascanna cimiceacha ina go bí agus fáinmuide an fuinneamh as an bí sin tre éiche tríd a chur tríd a choristí lá agus úsad muid a bhí gur fás Ferbert agus Maxalú a dhéanamh. Nis, tá muid chun féchant dúspára Struchtúr an bhlathphlanda. So am anna bhathé, nu bh chéad lá go bhealtaine, agus tá muid chun féchant Struchtúr an bhlathphlanda an seo. Reintar an Struchtúr Seachtrach an bhlathphlanda, reintar isteach ina gá chuid. Sa chéad áit síos tá agan an chuid dó atá faoi an ihir, agus sin é an córas fréamhach. An córas fréamhach, tá go leor cinálcha éagsúla fréamha go mbíonn na plandaí éagsúla, an ceann gom ag féchant an seo, dúirt faoi deara go bhfuil fréamh a bháin, agus glítar nar bhíns fréamh a bháin canasach sucfréamh. So sucfréamh nuair a bhíns fréamh a bháin agus an sin do tíomh fréamhacha i teacht as. Détá freisin fréamhacha a bheith agat, mar atá de leabhar lenach 8 nach bhfuil príomh fréamh an, ach go bhfuil fréamhacha snáthínach. So bhecinn tú dhéisin sin, feiceann muid fréamhacha snáthínach, seachas sucfréamh a bheith ag planta. So brahann sé an species planta go muid a caint fuil. Ach a ráis is cad iad cad é feim an fréamh. Tá an fréamh mar atá ag an site híos faoin ihir, agus tá 3 feimena ó híh an fréamhte, agus bachór go méid seo ólas agat. So tá go muid ar náman is chlachaisteach. Ceann den na feimena is táhachtach atá ó híh a fréamhte, ná go daingníonn sé an phlanda san ihir. Cumadan sé in na áit féinnig. Ní bhíonn an planda ag bogad timpeall. Fiú beidir nach go roiint plandaí go dastín go leor solas mhóthab, so tá siad san a réigiún go leor solas. Tá plandaí eile sa gádaín atá in sa réigiún scáthaithe. So tá timpeallacht a heastíns faoi le a heastíns bhaid plandaí éagsúla. Tá plandaí a chónaíns caisbharige mar go máilún tuisceála. Tá siad an anna bheith clúdaithe leis na scasála, agus plandaí eile tá sa gádaín agat ragad iad síos a fás híos le tíomh an áige, ní bhharadí seán a chorbe. Freisin brachan sé ar an pH den ihir. So tá daingnú anna hábhachtach go gomadan sé planta in sa réigiún a heastíns bhaid a bheith an agus go bhfuil sé dahíir. So má hagan sterim nó tílte nó aonrúd mar sin, go bhfuil an planta ag fannacht a méid agus is féidir in the réigiún féin. So sin a chéad aim atá ag fréamh daingnú an phlanta san ihir. And then tá sé daingníthe an. Nis tá sé andal raigus a dára jab tal a díana bheige agus sé sin dal agus isce a ansú isteach ón ihir tríd na fréamhribí, tríd na fréamhacha, steach go dtí an lár, agus in sin steach sa sailm agus suas. Bog an isce, bailach a bháin in sa phlanda, suas ón na fréamhacha, suas chuig na dilí agus an bachló agus airde. So smuoine sin, glúiseacht isce in sa phlanda, bailach a bháin,
suas ón fréamh. Is túsla gur maithe isce, agus bíon annach chud substantí an túslacha an, agus ó hí plandaide bíon mianraí fiochann sé sús an nithir an tuisce sin, bíon mianraí as potassium, manganese, magnesium, ag tastal, an bhlathphlanda, chun chlorophyll agus na pórtainna eile a dhéanamh. So, danganú ansú is a chás seo díontagan, roint plandaí tá cumas ag a go fréamh bí a stóráil. Níos stóráiltar bí i ngach fréamh de gach species. So, níl sé sin i ggur gach planda ach tá sé de roint má. Smíní an carrot, na parsnips, agus go leor den cinál sin bí plandaí, go mín bí stóráilte agus go mín an fréamh módaithe modified, go mín siad átaithe agus go mín an bí stóráilte an tú. So trí feimena na fréamhacha díontagan in sin, an córas fréamha, bíoh sé suc fréamh, nó fréamh snáthínach, danganú, ansú agus stóráil. Reislinn suas go dtí struchtúr an bhlathphlanda a ríist. Suas linn os cína nithir, níos tamid thuas is a chud airge the aerial part den Phlanda, agus tuachtar é seo an córas pécán. Agus an córas pécán tá na orgán eile don Phlanda sitin seo. Tá samúd leis an gás, de gás nó de stem. An stem an gás. Cad é feim an gás, cúpla feim ag an gás, tá na orgán eile site gachrad eile crochta So, an gás agritar na orgán eile Ifar a dó, díanann sé an tuisce agus na mianraí a bhoga ó nithir suas go dtí na cantracha go bhfuil an tuisce ag tastal mhóchub. So, tá feim iompar ag an gás. Tuairimid faoi dearan í bhagan an prín sé isce, treis go bhfuil glúiseacht isce bailach amháin, suas, glúiseann sé bí freisin. So, an prín sé bí síos, suas, agus trasna an Phlanda. So, sin é an stem an gás díonta agan. A railinn in sin go dtí an chéad orgán eile, agus sé sin an duile. Laura mór faoin duile hána, rinne mór struchtúr an duile, be bud ag féchant sin sa le bhád. Ein struchtúr eile seachas na duile víns agrithe agus sin príomhfeim na photosyntéis agus trasgalú. Málartú gásanna mar atá agan. Feicimid freisin bhlathphlanda go mín bachlóg acu. Bín bachlóg fuid an Phlanda, agus sin orgán an bachlóg, agus tarlín cildailt, agus tugann sé pórtainna fósra nó don Phlanda. Tá gáchan á bachlóg a chachas sa bherólas agat atá a chóirsa. Tá an rin bachlóg, the apical bud, an rin bachlóg, sin é an ceann a bhíns thuas bar, agus sin é an ceann a chúisins fósra suas príomhúil in san Phlanda, an rin bachlóg, the apical bud. So fósra an Phlanda suas san nearach go háirt. Ach tá bachlóga eile bíns an taobh, so dit is bheith éonát an taobh, nó taobhbhachlóga. Agus na taobhbhachlóga cúisín sé sin fós ag an taobh, agus sin cad a thugans branches nó créibeacha. So amach tú géar a fáil nó hedge, itá brá tégarach busí. Banin tú as rin bhachlóg tógan tú anus nach chuil an plantach an fós suas. So tá an fuineh a fad isteach go dtí an taobhbachlóg agus fáin tú créibeacha des agus bíon do chrán brá tartúil seachas é bheith lenci agus gan mórán taobh fós a bheith aige. So tá díontagan an gás, an rin bhachlóg, an taobhbachlóg agus an duile. Tá gné eile tá anna hábhachtach sa le bhácamíd in sé, agus sé sin i náit go mín an duile ceangat leis an gás, náit go bhfuil duile ceangat leis an gás, glítar sin nód, a nód. So nód is se réigiún go bhfuil an duile ceangata leis an gás. Tá nód an sin, tá nód an sin. So an fad idir gá nód is se an idir nód. So cad é an nód? An réigiún go bhfuil an duile ceangat leis an gás, agus fad idir gá nód is se an idir nód. So tá struchtúr seachtrach do bhlathphlanda beag nach díontagan ach amháin labhairt faoi gá orgán eile, ceann a bháin dómh sin is se an blá, bíon blá ag bhlathphlanda.
tá na bláhanna éagsúil de gach species de bhlathphlanda, agus sé féim an orgán an blá na athorge gnéasach, sexual reproduction. Be mu a dhéanamh sin I bliana sé, tá sé bra fada leathan agus ní chlúdaí mu é go dtí sin. Níl sé choristeach agam an bhlanda seo, ach tar éis athorge gnéasach díontar síalta agus gaptar na síalta de réir na torraí. So déach sé freisin go mbeadh torra le feiceáil do bhlathphlanda. Feicimid go torra an seo agus feicimid go blá. Blá a ggur athorge agus sin torra tar an athorge ná síalt. Chun na síalta scape bín frúis agan agus torraí scape cabhann siad na síalta a scape. So sin struchtúr an bhlathphlanda díonta agan. Tá na gá chinál fréamhacha díonta agan mar a leabhar mar fúb, agus inis sé támuid chun dhéanamh ná támuid chun dul síos an seo, agus támuid chun labhart faoi struchtúr na fréamha I ríist go bhfuil féim denganú, an súbia le mianraí an túslacha an, agus uaireanta stóráil. So má bhreaníonn muid inis struchtúr na fréamh agus támuid chun staidir níos grín a dhéanamh an seo. Támuid chun fadhearra a thógeal an seo don fréamh. So féchant an fadgearde. Tegann sé seo suas go anna vinnig, dul agus léróid a harant dó nó na pórta na éagsúla a anamnú. Féach céméid pórt atá seo a héin, a dó, a trí, a cehar. Chear a pórtainna na fréamha. Agus muid a dtíana fadhearra. Cad is brí le fadhearra gear síos tríd a fad. Ní tú a gear a trasna. You're getting a longitudinal section. So tá tú ag díanamh gear tríd fad dó. Nas a gear a síos tríd fad. Ein rud agus gútan anna eiceáil cad atá síos tríd a fad. Tás ná muid hís ag an bon, agus hís ag an bon teagan muid go dtí an chéad cris. So tá crisanna éagsúla agan, different zones ó híomh an fréamhde. Hís ag an bon tá agan an chris cúdach. An chris cúdach, the root cap. So cad atá sa root cap, sin é an písa. Don fréamh a thugans cosint de gachrod atá tí fíordó. So an fréamh chúdach, the root cap, tugann sé cosint don fréamh. Mar tá an fréamh tá sé díanamh calabeag an nú. Bín sé dailt an tamar fad. Agus é ag dailt tá na cala diontar anna tólaí, anna bhog, an óg, agus tá siad cinál vulnerable. So tá clúdach a ruchnéad a chosint. Agus smaoiní tá an fréamh ag fás síos in san ihir. Agus tá sé teach trasna rud í géire an os tární, písí miotal, písí charagacha, glunne, gachrod mar sin. So tá an fréamh chúdachán chun cosint a chóirt, donna crisanna go háirithe an chris tá díreachtí fíordó. So an dára cris is sé an chris meristíma. An chris meristíma sé an réigún fás. Tá muid a caint faoi an rin fréamh. Okay, the root tip. Agus tá sé sin a gúnaí ag dailt tre maid tós. Prófós, metaphós, anaphós agus tílophós. So tá cil dailt calabeag a bídacha ag stádanna éagsúil de dailt iad anna óg, iad anna vulnerable agus tá an fásra ag tosnú in seo. Agus adócha písa sampla de fiocháin sin, deicfá go mbeadh na chromosome le feiceáil ag na stádanna prófós, agus metaphós, agus anaphós, agus tílophós. In sin atá an cildailt tarlaige agus cala có an dianta tre maid tós. In sin bogan siad suas agus fáin siad níos mú fadín siad. So they enlarge agus glachan siad isteach isce. Sin é an chris fadúchan. The zone of elongation. Na cala beag atá dianta fásan siad go príomhúil. So an chris fadúchan teag an ferbert na cala, fáin siad níos fuide de elongate, líanann siad le isce, agus tá siad sírithe amach a fad, agus torfaí deire tá siad a fad mar an ggéine. Níl siad dailtisteach go dtí go fiocháin go fóil. So in sin tá na trí crisna diantagan
A railin go dtín carú Chris, agus an carú Chris tuchttar an gailge Chris difráil. The zone of differentiation. Rainan na cala seo, stach go dtí grúpaí. Do cala, go bhfuil feim céine acu, so rainan siad isteach go dtí go fiocháin éagsúla. Agus tá muid chun labhart faoin na fiocháin éagsúla tá le fáil planta in istíireach. So tá na cala tá siad ag difráil isteach go dtí go fiocháin, ina bhfuil feim faoi le acu. So an fiocháin lá smó, sin é an epiderm, tugann sé cosint. In sin iste sa lár tá bun fiocháin, agus an bun fiocháin sin cala a thugad cosint. Agus tugann siad bulk nó tégur don phlanda. Agus in sin tá na barta na saithíoch agan, the vascular bundle, agus na barta na saithíoch, umprinn siad an tuisce, agus na mianraí, agus an bia. So tá cala sailm agan a umprinn isce le mianraí an túslacán, an flóm a umprinn bia an túslacán nos glucose. Agus chamáile sin, tá rialaitheoirí fás cha umper, growth regulators, cha umper, ag an phlanda, agus siad atá ins na rialaitheoirí fás, na spragan sé, réigiúnt an phlanda fás, ag séasúr éagsúla. nó stoppachar a réigiúnt an phlanda fás, ag séasúr áirithe. Ní tú ggéire go mbeidh na síalta, go mbeidh siad ag forbairt ró lua, agus go dtí chudrach aimsir, agus go marfar an plandín óg. So rialaitheoirí fás anna chábhachtach. So tuaire seo faoi go na cheirich chrisanna I fadhearra an phréimh, déanta agan in sin, bíocha go deanam na charólas, bí an andal agus saidachar a cabhail siad, agus sulabhácha muid an fí seán seo, brenn muid rúdín beag eile an Chris difráil. Seo an chéad áit go bheice tú aon differentiation, chola cheall mar a chéile go dtí seo. Tuairt faoi go bhfuil phréimh ribí, root hairs. Ní bhíon phréimh ribí híos an seo, mar níor na cala roinnte isteach go dtí go fiocháin. Seo an chéad uair go bheice muid fiocháin in sa phlanda. So má bhíon tú thar an deire seachtaine I mo, tarna amach phlanda beag fianna teag fás, agus tóg ré a tógal amach na phréimhacha, feice tú na cinalacha éagsúla phréimhacha, ach tuairt faoi má tá soch phréimháin nach mín a riamh an epiderm, nach mín phréimh ribí ach amháin sa réigiún difráil. Mar sin é áit go bhfuil na cala differentiator roinnte isteach go dtí an feim atá aige. Epiderm I gcóir cosint, ach tuairt faoi phréimh ribbe is síntána, it's an extension gon epiderm, chun an achar drompla a bhéadú I gcóir ansú isce agus mianraí. Steach leis an tuisce, tras na bun fiocháin, steach leis in san sailm, agus bogann sé suas tríd an phlanda. In sin, má tá bia á dhéanamh trí photosyntéis, seoltar an bia a nuas óna dili agus a roinnt plandaí tríd an fló, stóraltar é ins na phréimhacha agus uaireanta atan siad an os an ceréid, etc. So inis tá fadhearra déanta agan tríd an phréimh. Má tá míid ré, racha muid tras na seánis, agus déanam muid trasgara tríd an phréimh. Trasgara tríd an phréimh, so brenna, siod é mo phréimh leis na réigiún éagsúla, phréimh chúdach, meristíma, fadúcháin, difráil. Trasgara tríd a réigiún seo mar benní smúla feiceáil be sin I simúl. Gear trasna, tá tú fá cross-section, agus tá tú chun slisín antánaí a thógáil é chur ar bhí microscóp, I gúsáid ruin chun é eiceáil ní siléire, agus seo cadamhach le feiceáil, féchar cadtá le feiceáil. Agus a ríist, ceist anais gear le teachsúas, trasgara tríd an phréimh. Aithneó tú go phréimh atá an, má go bhfuil phréimh ribí in san epiderm. So siod an fiocháin is fuid amach an fiocháin dermach, epiderm an tanim atá in na cala seo, tugann siad cosint, tugann an fiocháin dermach, dermis, cos le crackan, dermach. Epiderm an ceann is fuid amach, tugann sé cosint, ach tuairt faoi sa phréimh in sa réigiún difráil, tuairt tú faoi go bhfuil na phréimh ribí le feiceáil in sin, so bhecinn tú na phréimh ribí agan. Now, steach linn go dtí an bun fiocháin, in san bun fiocháin, tugann sé sin takeíocht agus cosint.
don bhlathphlanda so sin éon bun fiochan. An duine stis a lár tá agan na barta na Ceacht. Tá na barta na Ceacht díontas gáchuid an sailm tíbiste agus an phlóm tíomh má. Breanó mu ar an seo a ríist. Bart Ceacht. Tá sé díonta do exagór sailm tíbiste, tá sé nos crush. In san phréimh bíonn sé ar nos crush. Agus idir na lámha, idir na tíomh feicitú go bhfuil agan an phlóm. Agus tá siad sanna feiceáil níos circulaigh. An prinn sé sin an phlóm, an prinn sé bia agus na rialaitheoirí fás, sailm isce agus mianraí in túslacha áil. So ná dermod an crush, gúnaí an phréimh ribí in sin freisin. So fáca ména sé físean sin, beg nach fiche híon núméid. Úsá de leabhar, féach tríd in de leabhar tá na léireodí díonta de leabhar go an bhatha ríist, té tríd a leabhar, trasgeara, feicitú an fad geara, na crisanna éagsúla, agus feicitú freisin sin é. So go dtí tamarín eile, díonna go do chud nótaí féin amach le a hall, úsá de leabhar, agus an sin chur scrúdúhairt féin, a bhfuil tú ná na pórtainna éagsúla a aithint. Be mé reis ríiste gur físeán eile ar an duile a ríiste dhéanamh trasgeara tríd, agus sin sin breanó muid ar trasgeara tríd a gás. Ach fác mé ceann seo ag an pórt seo inis, go nuaidíoibh.